Genki. ごめんね、これなかった。すいません。え具合悪くなっちゃった。あ、大丈夫。今はビジしてるだけ。かっこいいでしょ。おわ、かっこいい。かっこいいでしょ。私のkaibigan ko yan, napakabait niyan. Sugoy. 私はね、なんか友達です。なんかすごいかっこいいでしょって言われたの。いや、かっこいい。ごめんね、いくら？すいませんね、ごめんなさい、本当に。追加ですよね。540円です。具合悪くて、なんか出かけられない。あとこの前がもらっちゃったのは、あれがお許しするかであげる。いや、食べてください。違うよ、本当に美味しいから。本当だよ。ちょっと540円です。40円ね。ごめんね。あれフィリピンでやってるんですよね。そう。でもあれがスコッタとすごい美味しいですよ。だからスコッタをあげるからね。あ、すみません、あれです。大丈夫。オクラない？オクラある？1個だけあります。Ay? Iko dake? Ito yung mga tinda niya dito. Napakasimple lang ng tindahan niya. Ah, ikura? 150円です。ちょっと、いいですか？取れ。はい、取って。手すくますよ。手すくますよ。レモンある？はい、あります。ちょっとお待ちください。いいです。この作品に入った時にもらいましたよ。どういう風に聞こえてくるんだろうってね。本当に現場が進んでいって5。本当にね、イントロで涙止まらなくて。Ito yung mga はい。 simple mga tindahan lang. これ入れてきましたよ。でしょ？すみません。大丈夫？ありがとこれはう。ダメダメ。どう？入れちゃいますよ。Okay, okay. はい。どうも。 Okay? ありがとうね。はいまたよろしくね。はい、どうも。すいません。おー。レモン一袋。はい。わ、これすごい大きいよね。はい。大きい。Uwi na ako. Kasi magluluto pa ako. Lulutuan ko yung anak ko kasi favorite niya kasi yung ampalaya. Lulutuan ko siya ng ampalaya. Tapos yung panga, ano ko siya, iyayaki. Tagalog ng iyayaki. Yung iyayaki ko, ano ko yung Tagalog sa iyayaki? Yung nakalimutan ko yung Tagalog nun. Ay, nakalimutan ko, sorry, nakalimutan ko yung Tagalog ng iyayaki. Stero ko siya. Ihaw, yun. Iihawin ko siya. Masarap kasi yung pag iniihaw mo siya. Tapos, ang sausawan mo. Toyo na may calamansi. Ay, oh my God. Ay, okay na. Meron pala dun. Oh my goodness. Ano kaya ngayon meron dito ngayon dito? No? Ito naman, dito naman nakatira si Okasang. Si Okasang naman yung gusto kong Haponesa na napakabait. Kahit na matanda na siya, may itsura siya. Ayan. Ay. Ang mga Japanese kasi, yung ano sila, yung magagalang ba. Tapos yung andyan dyan yung hindi maalis sa kanila yung salamat, ingat ka, ganun. Pag yung nasagi mo sila, susorry agad, ganun. Tapos minsan pag nakaharang ka sa dadaanan, sabihin sa'yo, pasensya na. Agad sila nagsasorry. Yan ang maganda at kinaganda ng mga Japanese kasi ano sila, magagalang, may respeto. Kahit na sabihin na hindi ka kalahi nila, may respeto sila. Ito yung anak ng Okasang. Yan hapon.
gwapo na yan. Binata yan. Wala pang asawa yan. Yan, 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 yan. Chinismis, ano. Ano kayong meron dito? Kasi ano siguro dito, nagkakagulo yung mga senior citizen. Kagulo yung mga senior citizen dito, oh. Ano kaya meron dito? Ay. Okay guys, bye-bye muna ha guys. See you.